Кӗрхи ҫумӑр, ҫӗре тӑкӑннӑ ҫулҫӑсем, сӳнме пуҫланӑ чечексем. Ҫак вӑхӑта сӑнлакан картинӑсене пуҫтарнӑ та Шупашкарти хальхи ӳнер центрӗнче. Сакӑрвунна яхӑн ӑста. Ӳкерчӗк, графика тата скульптура урлӑ хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартма тӑрӑшнӑ. Кашниех кӗркуннехи ҫанталӑка хӑйне майлӑлантарса парать. Ылтӑн витӗннӗ пулсан та салхуллӑ тавралӑх поэтсене чуна витерекен сӑвӑ шӑрҫалама хистет. Сӑрӑ ӑстисем вара пусарӑнчӑк кӑмӑла сӑнлакан тӗссем шыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах кӗркунне вӑл тулӑх пурнӑҫ палли пулнине те манмаҫҫӗ. 2007 ҫулхи кӗркунне ятпа йӗркеленӗ курав та кӗр мӑнтӑрӗ пекех пуян. Виталий Яковлев ӳнерҫӗ портретсем ҫырма кӑмӑллать. Кӗрхи курава вӑл ҫулсеренех хутшӑнать. Ку ӗнтӗ кашни ҫул, кашни кӗркунне пирӗн ҫакӑн пек ӗнтӗ кӗрхи курав ирттеретпӗр, чӑваш ӳнерҫисен выставкине тӑватпӑр. Питӗ пысӑк яваплӑ, лайӑх калӑпласа никӗслесе тӑваҫҫӗ ҫак выставкӑсем. Зональный выставка шайӗнчех вӗсем питӗ питӗ лайӑх тӑваҫҫӗ. Ну, кунта ман икӗ ӗҫ ӗнтӗ, икӗ пӗрре кунта тӑратнӑ. Вот кашни ҫулсем пек тӑратпӑр. Куравра паллӑ ӳнерҫӗсен ӗҫӗсемпе танах ҫамрӑк ӑстасен картинисене те курма пулать. Вӗсене ахаль куракансем кӑна мар, аслӑрах юлташӗсем те хаклаҫҫӗ, сӗнӳ-канаш параҫҫӗ. Вӗсем тӗнчене урӑхларах пӑхаҫҫӗ, вӗсен туйӑмӗсем урӑхларах, тӗсӗсем те урӑхларах. Ҫавӑнпа та ман питӗ калас килет, пирӗн Чӑваш патшалӑх общественной организацийӗ Союз художников Чувашии текенни, вӑл чӑнах та ун малашлӑхӗ пур. Мӗншӗн тесен ҫамрӑк ӳнерҫӗсем уже уже маститти авторсем ҫине, урисем ҫине тапса тапса пуса пуҫларӗҫ. Куравра ӳнерҫӗсен тӑван кӗтесӗ те, Чӑваш Енӗн иксӗлми пуянлӑхӗ те сӑнланнӑ. Чылай куракан ахӑртнех хӑй пӗлекен тавралӑха та палласа илӗ. Кӗрхи илемпе киленсе ҫырнӑ ӗҫсемпе юпа уйӑхӗн 22-мӗшӗччен паллашма пулать. Республика кӑларӑмпа Лидина Кустова, Александр Петров.